Isira Wanjiru nyina wa Glen Karanja kuma mwena wa Kirima gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kaunti-ini ya Nakuru arari na mwihoko ati Karanja mari na mwari wa nyina ni megukinya mucii mari agima indi mathaini ma hwaini matanya make maratuika kiroto thutha wa mwana wake wa kahi guthererio ni muiyuro wa mai. Wanjiru augite ni kieha kinene mwana wake gukua na njira ta ino guku akiorota urugamiriri wa thukuru kumana na kurekereria arutwo mbura ikiuraga. Rirathimwo anjira mwana ni kurirwo auriirwo muno anjira njoe nduthi ni no nduthi ndoya haha Naivas niguo ndacamania na andu haria ndaigua makiuga ati anga he mwana wathi na mai riu ni ndeihuriria. Miriam Wanjiru tatawe wa Karanja hamwe noguo ni uritio rugamiriri wa mathukuru kugia na uigiririki mahinda-ini maya mbura irathie na mbere na kura amu ni ugwati kuri arutwo. Ninasikia nikiwa chini sana, mtoto mdogo wa miaka 7 ameaga. Sisi tulikuwa tunadhani mtoto atakuja jioni akiwa sawa, lakini tunaitiwa mtoto akiwa ameaga. Mageria ma kuhonokia mwana uyu ni mararingire higa amuona igeria ria andu a wendi mwega kugeria kumuhonokia ritina kinyanira kumana na hinya wa mai. Nikaanza kimbia kwa mtaro. Hata wengine wakaniangalia wakasema aje, na udadi mbona kimbia kwa maji hivi? Nikaambia hapana, mbona tafuta mtoto. Nikashaurika mbaya kutafuta mtoto. Mpaka mwisho nikaambia aje maji ni mingi na maji na Afrika. Aikari mwena uyu riu ni moritie mubunge wa gicigo kia Bahati Irene Njoki gukinyaniria waki wa thukuru mwena uyu kuona arutwo mohaga thabari ndaya makimatha githomo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.